This is DPA Courthouse. Today we have here a member of DPA who has brought a case to us, a very interesting case. See how God is raising men to fight for May Edochie. Now, Judy Austin biological father, Mr. Joseph Moghalu, don storm the DPA courthouse to show evidence against Judy Austin, his daughter. Who say God no dey exist, eh? Person wey be say still dey doubt God, that person is a failure. That person, sorry to say, is a fool. Because May Edochie matter for social media don make me really come get faith in God. Because who be May wey go for fit fight Yul Edochie? Who is May Edochie wey people no know? Yul get level, celebrity, public figure, man sef. If not the grace of God, if not be God Almighty, wey dey set men to fight for May, to seek for justice, that she must claim everything that rightfully belongs to her. If not be God wey set voice for May Edochie when she had mouth, when she no get mouth to take talk, when she no get voice of her own, God put people to dey talk on her behalf. My people, breaking news, another shocking update. Una don hear all the matter wey dey trend for social media since morning, wey everybody dey pray for May, say make she no worry, make she hold on to God, make she dey pray. She go come out of this victoriously. She is going to win the case. The matter say Yul still dey drag May Edochie up and down. After all the abomination, all the atrocities, all the pains she don cause May Edochie for almost 2 years now. When this woman inside the matter, she lost her first son. Yul Edochie still dey drag property. Yul Edochie still dey drag this woman every day. Judy Austin just dey renew the jazz. She just dey renew the jazz, dey pressure Yul to continuously to haunt May Edochie. But God no go gree. May Edochie is not asking for too much. Wetin she dey ask for na dissolution of the marriage. Make Yul sign divorce paper, make they go their separate ways. She need the custody of her children because she no go fit leave her children for Yul Edochie. And she need child support, which is normal because Yul na celebrity, na papa, e no fit dey take care of Judy Austin children, make e abandon the one wey May Edochie born. May Edochie need part of their properties. All the properties wey they get together, she need her share because Yul no go come dey claim now say na May na him wan divorce, na May na him wan divorce him. Him no ready to divorce. So anything wey him want, na court go take do something. It's not done that way. May Edochie wan divorce you because you go commit adultery as a married man, legally married man. You married under the statutory law. You no get right to go marry second wife. You no even get right, even though say your wife give you the permission. As it is written in law, na big crime, bigamy. Supposing say May Edochie sue you, I'm not sure say you for even get mouth to dey drag May Edochie go court. You no wan do the needful. You no wan do the right thing. My people, everybody has been praying for May Edochie. Say, which kind man be this? Which kind wahala be this? No be force to enter polygamy, no be force to marry. I go first carry farm, I no carry again. Community chairman no dey bring paper for you say, ah, you promise to first carry farm for here. Why you no come do the farm again? No, they no go serve you paper. I go first marry. I no come marry again. Una don see where court dey bring paper say, ah, why did you promise him marriage? You no come marry am again. Talk less of all the abomination, all the disgrace, the disrespect, the insult wey Yul don bring upon this woman for social media. How May go take come enter this kind of marriage again? Yul just dey do May Edochie. But thank God say, hey, May na strong woman. Like I said, God has been by her side. God is on her side. If to say no be God, May for no fit win Yul o, because this man and Judy Austin, they came prepared. They are not ready to let this woman go. Like, they really, na now they want even do the worst. Na now Yul Edochie and Judy Austin really prepare. Na now they wan haunt May Edochie more because they see am now say 80% of the people wey be their fans sef, all dey support May Edochie. So dem dey try to hunt her, dem dey try to humiliate her. If una see of recent, the kind videos wey dem dey put for social media, na now dem wan even dey do pepper dem gang to May Edochie, but this woman no even send. This woman no send because she don move on. Yul Edochie is a leftover. Judy Austin continue from where she stopped. You no gree let her breathe. May Edochie don move on with her life. She has focused more on her business, on her career. May Edochie dey secure the bag. She dey expand. God dey enlarge her coast. She's excelling from one country to another, from one continent to another. It's not easy. Because of all this achievement of May Edochie recently, na im make Judy Austin now dey pressure Yul Edochie to hunt her more. Well, yes o, Judy Austin papa, the same her papa, Mr. Joseph Moghalu, na im don go storm DPA courthouse now. Wan bring evidence against Judy Austin for court because according to the man, he no go dey alive make May Edochie dey suffer. Woman wey don reach time to enjoy the fruit of her labour. Woman wey labour with her husband when they had nothing. No sustainable job whatsoever. May was there for Yul. Na now Judy Austin go wan come from nowhere. Wan just come reap where she no sow. Because guys, una know say Judy Austin and her father, dem no dey in talking terms o, because that man don dey tell Yul make e come collect bride price. Say he no do again. The blessings wey he give dem, he don collect am back. Na now he know say Judy Austin na bad woman. Na now she know say Judy Austin na im go scatter Yul Edochie home. He no fit know all these things before because dem no let am know. He no be social media kind man. He no know wetin dey happen for social media. Na after all these things don happen, before he come dey hear based on the insult wey online in-laws, bloggers, comrade commenters dey drop for am on daily basis. Na im he come ask one or two questions. Dem come tell am say, omo, na your daughter na im be the asunder wey go destroy May marriage o. And yet, Judy Austin sef no wan even back up. Na so this man take dey call Yul Edochie for a while now, make e come do the umunna rite well, make e come do the traditional rite well, make e invite im family, parents, make dem come pay the bride price well, or else e go collect the bride price, or else e go return am give Yul. Na im Yul and Judy Austin dey vex for Papa Judy Austin for a very long time now. Na the matter na im make Judy Austin papa storm the DPA courtroom. The legal team wey dey represent May Edochie, yes, because Yul dey claim say he no marry Judy Austin. Yul dey claim say those children wey Judy Austin born no be im own because of his selfish interest, because he wan collect properties from May Edochie. Say na May na im wan divorce, he no agree. So May no go fit collect im properties like that. Now Judy Austin dey tell am wetin he go do o, my people. Na im Judy Austin papa come now, don come meet the DPA courtroom. Say Yul Edochie come pay bride price. He is traditionally married to his daughter, Judy Austin. Evidence dey, many things dey. Say dem go even stand, make dem go do DNA. Judy Austin no go fit reap May Edochie labour. She cannot reap where she did not sow. Her own biological papa, na he don stand now say gidigba. On that day, he go come out for court as a testimony to testify against Yul and Judy Austin. He go bring out evidence wey go shock many judges that day, because Yul Edochie don too hunt May. And as a father, even if at all say na he born Judy Austin, he no go wash, make him dey alive, make him see another woman dey suffer wetin she no know one, no two. Judy Austin is heartless. That was how he married Mr. Obasi Emmanuel, and at the end of the day, that marriage no last. Judy Austin, according to the man o, he no sure say na even born Judy Austin because she is heartless and she is wicked. Anyway, na thank God say na the same thing na dey happen to Yul. The parents, Pete Edochie, still dey support May. Nobody wey get right sense, nobody with his right sense, his or her right sense, wey go see all this matter, wey go still dey support Yul and Judy Austin for their evil, for their atrocity, for their abomination wey dem commit. Judy Austin papa now don come out, my people. Full evidence don full ground. Yul Edochie, last last, you go use this matter take rub yourself. Make God just help you. Make May no even change her mind. Sue you for bigamy. You think she's joking? Many better legal team, better senior advocate, better legal lawyers wey be say dem wan represent May Edochie because dem don see am now say you are just wicked. You just want to wicked this woman and you can't eat your cake and have it. Last last, you come dey regret, dey bite finger, dey say, "I die no. I should have just let this woman be." You better take caution now. A word they say is enough for the wise. Everybody is against you. You suppose know say wetin you dey do, e e no good. Everybody cannot be wrong, Yul Edochie. No let Judy Austin push you to your early, early grave o. This na bad news. Hit on the follow button, and the least you can do to support me is help me share my video.